خط سيجاما تتنتهي نواما ربي قد سياما خطوته إسلاما إسلام ما روحي تيا أرم ما هندي غيا أدم باسو هنجرو تيا خط سيجاما تتنتهي نواما ربي قد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. duraan dursee barattoota keenya warreen guyyaa irraan tanaa eeba qur'aana rabbii fixuudha qur'aana rabbii xumuruudha geessanii huccuu bareedduu tana qaama gubbaa kaayatan ha rabbiin beekumsa qur'aana rabbii qalbii teessan keessatti isin uwwise baga rabbiin guyyaa gammachuu keessan kanaan isin ga'e baga gammaddan. Ujaa tokko reefu karaarra qabeetiin ujaa ati hoo maaliif huccuu isaanii kana uffatinii jennaan ustaazaa quraanan finneenaan jedhe. Ujaa san keessa wani dhagahame anis fixee guyyaa tokko akkanan dhumaan kaayadha jechuun keessatti dhagahamee jira duba. Haala akkanaa kana uumuun harra keessatti uumame kanaaf harra jiru kana qofaaf osoo hin tahin dhalootatti aanuuf illee waan bareedaadha ture. Dhugatti quraana ijoolleen teessan fixuu irraa hawaasa keenya wani nama dhagaamu hamilee isin qabdaniin nama dhagaama ture. Rabbi ilmaan keessaniin hamilee isinitti haa godhu. Rabbi ilmaan keessaniin hamilee isinitti haa godhu. Rabbi ijoollee teessaniin rabbi ol isin haa kaasu. Ilmoon midhaan onneeti. Ilmoon wanni takka quuqaa wanni takka namarraa buqqisuu hin dandeenye namarraa buqqisti jaa. Garuu yoo diin hin baranne yoo naamusa islaamaatiin hin guddanne wanni akka ilmoo fokkotu addunyaa tanarra hin jiru. Wanni akka ilmoo jallate hammaatu addunyaa tana gubbaa hin jiru. Yoo tolte yoo diin rabbii baratte yoo haqa kee beeyte wanni akka ilmoo yoo tolte addunyaa tanarraa nama mi'aawu hin jiru. Wanni akka ilmoo seenaa teessii bareechu hin jiru. Hawaasa keenya duris ummata jabaa turtan arraas ummata jabaa ta'uu keessan nu garsiiftanii jirtan nu boonsiftanii jirtan. هدو قالتهم عايزين نجتشون برباددو الله الله يا الله الله يا ربي خالقا يا موتي دچي سمين هندنو سافكا جولتي نمي نو كجيجي دان ديكا الحمد لله ربي يا خندم نفار نسا رزقي نو خني الماني نغمچيسا والكيس لاقي ديرا في لا والكيس الموقباتشون بدا سربي وقيسا دائمني وابرتي برنو تساتي لولا فرا في ديناس الدم بافتي تبولا وجي جالتا كرورام بباي قلم قلت بيخا هذا باساتي في تولا هند جالتا خنفرا في آلي الله دائمني وامبرني ركچون سانو لمون برنو تامالي نمما نمام بكمون گمچون نمام برنو تامالي نرکمون جولي تيسنيف اتيادا ميمنمو الله الله يا الله الله يا ربي خالقا يا موتي دچي سمين هندنو سافكا جولي تيسنيف اتيادا ميمنمو ilmoo rabbi si kanninaan ni'maa ni'maa gubbaaniin hayaa qabaattee naamusaan guddifannaaniin
قرآن برتي دي ربي برسي فنانين المونغاريدا ربي سيكا جيل جناني المورال ترى قمدو النعمة ربي سفاي يودين برتي حقا خيخ بيخوته شكري ساقلتي والله رب ما سيته الله الله يا الله الله يا ربي خالقا يا موتي دجي سمين هندنو سابقا جولي تنمي نوكا جيل جدان ديكا ilmaan keeysan ilmaan diin isiniif taasisee rabbi sanaa gammachiisu ilmaan diin keeysaa illee kadhaggeeffatan sagaleensaa bareeddu kadubbatu dubbiinsaa bareeddu kadeemu deemsa bareeddu rabbi isiniif haa taasisu abu addunyaa tanarraa wanni akka ilmoo nama gammachiisu injirtu rabbi isiniin haa gammachiisu abu maal nyaannaa rabbi isinii yaachisa maal itti kanninaa rabbi isinii yaachisa gaaf tokko mucaa xiqqaa ijoollee nama lamaatu waltajjii takka gubbaa wajji dhaabbata wanniin suuqii takka gubbaa wajji dhaabbatanii tokko akka jeen ani toora magriibaa bishaa iddoo karaan deemu jira sheekko jee eenyu beeka sheekko biyya tana waan jaariin hin beekan mee seenaa wahiitiin si hima na dhaggeeffadhu jechuudha afaan Harargeetti sheekko hariiroo jaa namni deebisu sheekko hariiroo jechuun si jalaa dhaggeeffachuutti hin jiraatti naafoofi jechuun fakkaatan beekan hiika isiillee dhaggeeffachuutti hin jiraatti fufi jechuunsa hiikkaansa mucaan tokko sheekko jennaan kaana sheekko hariiroo jeena anti kishosa waan sheekko fi waan seenaa kana niin fadha qalbii irraa hin jaalladha dhaabbadheetiin dhaggeeffadhe akka jee gurbaa tokko miskiinummaan darartee jee miskiinummaan hiraarsinaan gurbaa tokko bira dhaqee aboo miskiinummaan na hiraarsite akkamiin godhaa jennaan aboo fuudhi itti ilaali jeeni fuudhi jennaan dhaqeetiin tara miskiina takka laalee fuudhee je isaan lachuu waliinuu miskiinaami je boodarra bakka itti galfatu dhabe je bakka itti galfatu dhabeeti mukuma tokko jalatti waan akka taasaa takka jaaratee chuma galfatee je hoggaa amma tokko ta'an ilmoo gara qabatte je amma osuma jeessuuti dahuun isii qabatte je maallaqa guyya sumuni harkatan je deemee dalagee dhufa guyya sumunuma takka harkatan je hay ajaa'ibo amma boodarra ilmoo gara qabattee jirti yaaboo ilmoo dhufte rakkoon nu qabattee du'aa'ee haa godhannu jettee ni jaati mana mee haa godhannu maal haa godhannu jennaan aboo akka rabbi riskii bal'oo nuu kan sumunii guyyatti harkannu tan akka rabbi nurraa jijjiiru mee rabbi haa kadhannu jette je ta'anii rabbi kadhatanii yaa rabbi sumunii tan nurraa jijjiiri jaan je deemaa dhufee rabbiin deemaatuma dhufee je isaan lachuu bira dhaabbatee hin jijjiiru jeeni je sumunii isinirraa hin jijjiiru jeeni je waan jaadabanii wal lallaalanii rabbiin dubbachuun hin ta'u ofirraa usan je guyyaa biraatti saboo rabbiin garaa laafa jaati mee haa kadhannu jennaan walitti dhufanii kadhatan je rabbiin deemaatuma dhufeeti hin jijjiiru jeeni jemmaas maal gaafatan isaan akka rabbi sumunii irraa jijjiiru didee rabbiin tun qooduma keeysanii tanumaan isinii qoode jeeni je boodarra cimimmuun qabdee jemma tura keessa yaa bogaa nama ifiifuu guyya sumunii harkatu haahemaas geessuun hin taatu hattaa ogeeytiillee itti yaamuun hin taatu jemjaasa ogeeytiilleen sumunii ol fudhatti ifumaaf irraa taasuma kana keessatti ka rabbisi godhe jeeni isuma harkat dhalte jedhe hoggaa dhaltu isuma harka gisee deessu obbaatii isii fuudheeti awwaaluuf achi deemee dachii qote jedhe
dachii qotee osuma qotuuti daaba guddaa tokko harkate. Hay gizee qotummas daaba biraa harkate. Hay gizee qotummas biraa harkate. Obbaatii awwaaluu irraanfatee daaba guurrate. Amma dafeetuma daaba kana abbaa takka fuudhee magaalaa dhaqe jira. Kana biiliyoona meeqa gurgurateeti osuma gaduun deebiin fooqii magaalaa tana keessa jirtu reedduu isii bitee fooqii akkaan dheertuu takka tana keessa galuu qabna jee bitee makiinaalee hedduu bitee fooqii tanatti ol galchee haadha manaa isaa sanachii fuudhee fooqii isa gilaffaa gubbaa geessee siree daawwitii kana keessatti farqan. Waggaa ciif tokko keessatti farqartu. Hachi gubbaa ciiftee kana makiinaalee tana tarreetti makiinaa modeela haaraa tana gallaaltu. Tana gubbaa ciisee jedhe ga'e. Torbaan takka lama sadiichi turanii. Dahaba kaanis ni kaayyatanii, kaanis ni gurguratanii. Jiruun isaanii jiru ajaa'ibaa taate. Biyya adda addaa deemuu yaadtee wajjin bakka bashannanaa deemuu itti fufan. Guyyaa tokko siree isaa guddoo fooqii isa laffaa gubbaa jirtu san irra ciiseeti magaalaa tana guutuu kana gaddaawwachaa makiinaalee isaaf jala gaddaawwachaa daawwitii keessatti haadha manaa isaatii fi isa laalaa yaa rabbi jee jijjiirtee moo jijjiirree jeeni jee aba rabbi siniif haa ta'u rabbi sinirraa jijjiiru jijjiirtee moo jijjiirree yaa rabbi jennaan rabbiin deemaatumatti dhufee jedhee ammaas itti dhufeeti hin jijjiirre jeeni jee ati ammallee sumunumaan sii kannu jira isin ammallee sumunumaa argachuu jirtan jeeni jee hoflee jee hoflee hina gartuu isa ijaarate lamma hiinati yasin gallaa lilaa bakka namarra jiru tana barri beektaa fooqii isa laffaa gubbaan jira muka dheengattaa jalaan jira seete bakka jiru meena laal jeeni jee amma kun hundinuu jeeni jee rabbiin qabeenyi dillee ati gartu kun hundinuu hamucaa amma dhalate kanaati jeeni jee khayammallee sumunuma sani jeeni jee aboo yoo teessan sumunii rabbi godhallee ilmaan keessanii rabbi sirraa jijjiiru sheekollee taato'anii na fayyattee jirti irraa dhaggeeffadhee na ajaa'ibsiifte eegasi kitaaba keessatti seeraalee ambiyoota dur keessatti inni waan kana arkee ture garuu rabbii waan dhaltanii rabbi sirraa jijjiiru jireenyaas rabbi sirraa jijjiiru adeemsaas rabbi sirraa jijjiiru aboo ilmoo gizee bar haadhaa baluuti gizee jaan yoo mucaan keessan nama gaarii ta'e shiita guutta bakka jirtu ganda keessa gizee deemtu bar haati mucaa jabaa qabdu haati ilmoo faayidaa qabdu ganda keessa gizee deemtu kummaan isin itti deemtu addadu yoo ilmoo san hattuu taate yoo ilmoo san gadhee taate shiituma bareedaa kanarraa bareeduutti dubaara abo ilmoo shiita isinirraan bareechine rabbi isinitti hin kanneen dura ilmaan keessanii rabbi isinaa milkeessu yaa hawaasanii wallaahi tattaaffiin teeteen tattaaffii laaftee miti tattaaffii teessan tana firiitti godhee akkuma dheengadda jirtan arralleen jirtan akka bareedaa irratti isin arku jirra aboo ilmaan kana rabbi isinirraa jijjiiru waan hundarra isin ajaa'iba eessa dhalatte odoo isin jaane ati baadiyyaa bakka hamtuu himtatu arra ijoollee tana eessa dhalatte osoo jalli finfinneetti hin dhaladhe itti reedduun isaanii ijoolleen arra eebbifamu jirtu ijoollumaas dhalatte reedduun isaanii jiru eegaltan duuba lokeeshina jijjiirutu alhamdulillah akkuma lokeeshina jijjiirtan jireenyaas rabbi isinirraa haa jijjiiru ilmaan keessan kanarraa rabbi isin haa gammachiisu hadaraa wanni nin jiru nis beelaan buli nis dheebuun buli nis huccuun sirratti haa cirattee sirratti illee fokkottu ilmaan keessan barsiifadhaa amaanatu barnoota gara lachuutiin jiru barsiisatu itti ciccita itti cinaa waa ilmaan barsiisa wallahi rabbii waan laffaate sin dhorkutu wallahi osoo lubbuun jirtuu firii isaanii harkatte hin barsiiftu taata dantaa isaati hiree isaati jettee dhiifta wallahi osoo lubbuun jirtuu hireessa
أصول بنجرو في رسار كتر تناف ilmaan hiree teessan tolchitu rabbi isiniif haa kennu isinillee warra guddifachuu beeku rabbi isin haa taasisu hedduun isin galateeffadha. Gareen nuti daawwannu garee Faaxumaan durfamtu Allahu Akbar. Garee Faaxumaan durfamtu kara madarakii kanaaf feeramtan Allahu Akbar.
أقدام كينيا نجاي النوفترة نجاي النوفترة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ورا هدا وني مي اغودي تشوفو يا ورا جالالان غراك تشوفو بغا نغان دفتان دفا ملكي فلا والفادا كبجما كبجاتو سينمالا والفادا كبجما كبجاتو سينمالا تكوما كان بريدي تكوما سنفيدي غريدي والله وري تكوما ديدي فيليتا كونتا سي غفتان كن ربي وديك سانفي كمولا تجيني دوستا غلطوما يا استاذن ديني دوستا غلطوما يا استاذن ديني أستاذ بدر أحمد أستاذ بكما يودين انتو كم مسمو تجي كما ديني ربي كفاف كسمو دي كمو مركو سازوتا كنوفا إيه كمو بكدين رتي جمي هابي كمو بكدين رتي جمي هابي كمو كان سنوتات أبا فبلسا تلك سنة دومال جدي وديسا أستاذ بدر أحمد كان علمي برسيسو إلهي نولتي سناكا ننيسو جزاك سر ربي جنس فدوس ناكا مچيسو جزاك سر ربي جنس فدوس ناكا مچيسو جچا کو چکیسا والبرتی لاله جچ کیسا نگوا جچ کیسا جاله دکنا باسنی نتگوتا مکا اسنامل کیسو ربنا بانکا کنا سینو کیسا نتدا دبدنی ایبا برتوتاس بگا گمدنی ایبا برتوتاس بگا گمدنی أستاذ إفسا ياسين نقاب دوغالتا جزاك سر ربي نهاغو جنتا تجيغلو توما جرو سنتي تكاتا نمني وان مقابو فودي وليلاتا وانين جدون نبي مالين غودلاتا هدوغلو توما أستاذ نف أميري توكو سو نف نبرسيسا توكو سو نف أستاذ أمبرسيسا نغفي وندي برتوتا إسنتو كبا لنجي ساندلوتا إسنتو كبا لنجي ساندلوتا تاتنا رب مرديسا كونستي رانشنا مسجداتي فواسني كنا استيتا قالتو ما خورم مسجدا نميو أنكبون استيتا إن شاء الله نجار مسجدا ججبا دو خورم مسجدا هوجنتي سانا كان جبدودا تاني سين هوجتا ترتاني والقفاجا والمريئاجا دجي مدرسة نفكبداني رالي إسن تنوف جارة مالي نورانو ديفتاني ما شاء الله بقو ما كبداني بكلماني تبر سيفتاني تاتنا رب مرة ديسا هدودا لفة مسجدة قالتو ما خورم مسجدة شيكي أرجتون شيخ خينيا مسجدة خنجر ماتينيا كوركورو دا مسجد خينيا ميلا لا دبي همينيا كوركورو دا مسجد خينيا ميلا لا دبي همينيا ما بستور رجند خينيا قاف كورا كبنا نفيتا قاف دو واتو نفيتا قاف قنا كوركورو دميسا أفتا خينيا نرجيسا أبسومان قيسا والبرسيسا جرا واسني مالي فنوديسا أبسومان قيسا والبرسيسا جرا إسلام مالي فنوديسا تاتنا رب مرديسا كونستي رانشنا مسجدا تيفا واسني كنا استيتا قالتو ما خورم مسجدا نميو أنكبون استيتا إن شاء الله نجار مسجدا ججبا دو خورم مسجدا من الرادة قيسي في نيمة هو بچونغي درساتي نمالي ربي برسيسا تزيدي في سنو مكاراتي دي ربي خانا نفكب سيسون تونغي كي حواساتي ما نالي قرقودا كبداني نمني خيسا نجرو فكاتي وسوما خاتني الباتن ديم تنقار بديالاتي أيو قدو فبان قدانو مدها راشيتي كاراتي أتمول القرآن بيتو إيجا مين دنيا داتي يا روتي ترى أرسا قودي بريئا كما شرياتي تاتنا رب مرديسا هدودا لفتا مسجدا قالتو ما خورم مسجدا تاتينيا رب مرديسا مسجني أكن ندميسا أبسومان قيسا والبرسيسا جرى إسلام نمالي فنوديسا مدرسة نكن ندميسا أبسومان قيسا والبرسيسا جرى هواس نمالي فنوديسا شيخني خينيا برنام كاليدا كاديما ساني خمديبا بودا دوبين شيء أمين تاتي كوبي فينيا تنقبيدا أتي أكاميتي واللالتي وانين هركا كابو وركيدا خهالالاتو إساياما حقو قودو فيدي سركيدا خوتي موهكا نسيامنيو إفجبانو دفتا دركيدا شيخا خيسا دمنا تتيسي مالي كاتو أسيريرا دوغالا فرجرتو تانا يوسو سوخا نيسي تميرا وسو آتي أكنا تيسون سي
أركان فودين ديرتديرا تاتانا رب مرة ديسا هدودا لباتا مسجدا قالتو ما خورين مسجدا تاتينيا رب مرة ديسا مسجني أكن ندميسا أبسمان قيسا والبرسيسا جرى إسلام نمالي بنديسا مدرسة نكن ندميسا أبسمان قيسا والبرسي جرى هواس نمالي بنديسا خبيراتي ميسو مجارا على الران نقتين دورالا خان كابوس كابينيان غرغارا خان كمني سمناني غرغارا وف كيساني كمنا نجارا ميقا أمو التجارة إن شاء الله ربي نغرغارا تاتنا رب مرة ديسا هدودا لفاتا مسجدا قالتو ما خوري مسجدا تاتينيا رب مرة ديسا مسجيني أكن ندميسا وبسمان قيسا والبرسيسا جرى إسلام نمالي بنديسا مدرسة نكن ندميسا وبسمان قيسا والبرسيسا جرى هواس نمالي بنديسا تاتنا رب مرة ديسا كون استيرانشينا مسجدا تفاواس نيغانا استيتا قالتو ما خوري مسجدا نميوان كابون استيتا إن شاء الله نجار مسجدا ججبا دو خوري مسجدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اقرأ باسم ربك مقا ربي جبا نتمنى لقاءك بالسلامة يا رب فانو قلتي حقيقة إسلاما نتمنى. الله أكبر الله أكبر. ከዚህ በላይ ብሄር ትራፊክ ይዘኛል። ስለዚህ ደግሞ ኢንሻአላህ ወደ አማርኛው ደግሞ ስንመጣ السلام عليكم يا أحباب الكرام أبدأوا لبركة باسم رب الأنام الله بفقاده سطن دين الإسلام الحمد لله بل بالأي والأيام بنبياتنا الله الصلاة والسلام يرد باچونا إلى يوم القيام وطن من تحت الظلام قال النسياقه وحده وحده ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. የዛሬው ቀን እጅግ በጣም ለየት ያለና የደስታ ቀን ነው። ሰው ለኬጂ ቁርአን ምረቃ የሚያደርገውን ታውቃላችሁ አይደለ? ለቁርአን ደግሞ ሐቂቃ ይሄ የሚያንስ ነው። በቀጣይ ሒፍዝ ለማሐፈዝ ማን ነው ዝግጁ? ቁርአን ለማሐፈዝ ዝግጁ የሆነ እጁን ከፍ ያደርግልኝ። ተክቢር አላሁ አክበር አላሁ አክበር። አላህን ይዘን ኢንሻአላሁ ተዓላ እስከ ቀጣዩ አመት መርከዛችንን እናቋቁማለን። ተክቢር አላሁ አክበር አላሁ አክበር። ትንሽ ወደፊት መጥቶ ነበር እንደሚታወቀው ዑመር ሎጎ። ነገር ግን እንደ ሐቂቃ አንዳንድ ጊዜ እጃችን ላይ ያሉ ጉዳዮች ሁሉም የኛ የሆኑብንና የቱን እንደምናስቀድም የቱን እንደምናሳአኽር በጣም ግራ ይገባናልና ሀያት ቁጥር 2 አጋጣሚ ምንም ነገርም የለውም ቦታም የለውም። በመሃል ላይ የሱ ጉዳይ ገብቶ ነው እንጂ እስካሁን ድረስ ብዙ ደረጃ ይደረስ ነበር። ኢንሻአላህ ጊዜው ብዙ ሰፊ ጊዜ አለን። ቀጣይ የሱ ፕሮግራም በማካሄድ ልዩ የሆነ የገቢ ማሰባሰቢያ ልዩ የሆነ መርከዙን መድረሳውን መስጊዱን የምናቋቁምበት ጊዜ ቅርብ ነው። በአላህ ፍቃድ አላህ ይወፍቀን። አላሁ አክበር አላሁ አክበር። በቅድሚያ እንኳን ደስ ያላችሁ። አላህ ከቁርአን ጋር እንኳንም አስተዋወቃችሁ። የቁርአን ሰው መሆን መታደል ነው። በአሁን ሰዓት ብዙ ሰው ዘፈን እየሐፈዘ ማላ ያዕኒ ቀልቡ ላይ የከተተ ትውልዱ በየሽሻ ቤት በየጫት ቤት ሐራም ቦታ ላይ በሚያሳልፍበት ሰዓት በተለይ እነ ኡስታዝ ኺያር አላህ ጀዛቸውን አላህ ይክፈላቸውና ነይተው ያለ ምንም ደሞዝ ያለ ምንም ክፍያ ለአላህ ብለው ይሄውላ ልጅ ማስመረቅ ማለት ወላሂ ምለው በጣም ቃላት ያጥረኛል። በጣም ነው የምደሰተው። በጣም ያስደስተኛል። አላህም ደግሞ ኢኽላሱን አላህ ይስጣቸው። ኢኽላሱን አላህ ይስጣቸው። ቁርአን
በራሱ ይከፍላል። ለአላህ ብሎ ቁርአንን የያዘ ሰው ወላሂ አይወርቅም። አላህ ከፍ ያደርገዋል። ትልቁን ደረጃ አላህ ስብሓነሁ ወተዓላ ይሰጠዋልና ኢንሻአላሁ ተዓላ ብቻ እናንተ ለቁርአን ያላችሁ ንያ ጉጉት በጣም ከሌላው በተሻለ መልኩ ሊሆን ይገባል። በተለይ በአሁን ሰዓት በአሁን ዘመን ላይ ከቁርአን የራቀ ሰው ሐቂቃ ህይወት የለውም ማለት ነው። የኛ ህይወታችን ቁርአን ነው። ያለ ቁርአን ህይወት የለም። النبي عليه الصلاة والسلام بحديثاتቸው ነግረውናል። ከልበይት الخريب እንደፈረሰ ቤት ነው ብለዋል። ቁርአን የማይቀራበት ቤት። አንተ እንዴት ነው ቁርአን ካልቀራሽ ጋር አብረህ ህይወትህን የምትቀጥለው? ልጆችህን ቁርአን ሳታቀራ ቁርአን ላልቀራ እንዴት ነው የምትድረው? ሱብሃንአላህ። መስፈርትህ ሊሆን የሚገባው ቁርአን ቀርተሃል ወይ ነው መጀመሪያ። ቁርአንን ከቀራ ከቁርአን ጋር መስፈርት ካለው አላህን ያቃል ማለት ነው። ሸሪዓውን ያቃል ማለት ነው። በቁርአን ትዳኘዋለህ ማለት ነው። ያለበለዚያ ቁርአንን የማያቅ ሐዲስን የማያቅ ሸሪዓተል ኢስላም የማያቅ እንደው ለተራ ዝም ብለህ ልጅህን ብትሰጥ ነገ ጧት ተጣልተው ቢመጡ በምን ታስታርቃቸዋለህ? ምንም ማስታረቂያ የለም እኮ። ግን ዲንን አሳስ ካደረግን መሰረታችንን ቁርአን ሐዲስ ካደረግን የሸሪዓ ቤት ካደረግነው በቁርአን የተዋበ ቤት ካለን ሐቂቃ ሸይጣን ቤት ይገባል። ሸይጣን መግቢያ የለውም። አሁን እኮ ትዳርን እያበጣበጠ ሰውን እያፋታ ያለው ምንድነው? ቤት ውስጥ ሸሪዓ ስለማይተገበር ነው። ችግር የለም ይላል። ልጁ ሱሪ ለብሳ ትሄዳለች፣ ችግር የለውም። ልጅ አይደለች ትደሰት፣ ምንም ግድ የለውም። ቤት ውስጥ አጅነቢ ሴት እክትላት ቤት ውስጥ እንደፈለገ ይሆናል። አንድ ላይ ተሰብስበው ይቅማሉ፣ ሴት ወንድ ማለት ነው። ኢና ሊላሂ ወኢና ኢለይሂ ራጂዑን። ሸይጣን ይገባል፣ የሸይጣን መጫወቻ ይሆናል ማለት ነው ቤቱ። ከዛስ እስከ ምሽቱ 7 ሰዓት 6 ሰዓት ያመሻሉ። ፈጅር ይሰግዳሉ። እንዴት ብሎ በምን ይነሳሉ? አያችሁ፣ መሰራታችንን ቁርአን እናድርገው፣ መነሻችንን ቁርአን እናድርገው። ሸሪዓችንን መሰረት ካደረግን ወላሂ መቼም ቢሆን ምንም አይነት በእኛ ላይ ፈተና እንኳን ቢመጣ ወላሂ እናልፈዋለን። ግን ከቁርአን ጋር ልጆቻችንን ካላስተዋወቅን ለቁርአን ቫልዩ ከሌለን ወላሂ በህይወት እንዳለን አንቁጠር፣ እንደ ሞትን ልንቆጥር ይገባል። ለትምህርት ቤት ለልጆች ለሰርቪስ የማይከፈል ብር የለም፣ ከፍተኛ ብር ይከፈታል። ለቁርአንስ ቁርአን ቤት ልጆች ሲመጡ ካያችሁ እርገንዶ ጫማ የተቀዳደደ ልብስ ለብሰው ሂድ ቶሎ በል ከቤት እንዲወጡ ብቻ እንጂ ቁርአን እንዲማሩና እንዲያውቁ አይደለም። በእነ ኡስታዝ ኺያር ጥረት ዛሬ ይሄንን ማየት ይችላል። ይሄን ግን አሻሽለ ነው። በአሁን ሰዓት በዚሁ መቀጠል የለበትም። ከዘመኑ ጋር አብሮ መሄድ መቻል አለበት። እንደ ድሮ አይደለም። ሐርፉን አስተካክለው የሚቀሩበት ነው። ልጆች ይስቁብናል እኮ ድሮ ቂራአ በቀሩ ሰዎች ልጆች እየሳቁ እኮ ነው። ኧረ አባባ እንደዚህ አይደለም፣ ባባ እንደዚህ አይደለም፣ አበላሽተሃል ይሉሃል። ጠንካራ ትውልድ መጥቷል። ቤት ላይ አንተ ሌላ ነገር ሸጎጥ አድርገህ ስትሄድ ማለት ነው ቤት ላይ ይዘህ ስትገባ ባባ ያንተን ይዘህ መጥተሃል የኛስ የሚል ትውልድ ነው እኮ ያለው በአሁን ሰዓት። ለእኛ የምንበላው ዳቦ የለም፣ ለአንተ ግን የምንበላውን ይዘህ መጥተሃል ይላል ልጅ ማለት ነው። ይሄ ሐራም ነው፣ ይሄ ሐላል ነው፣ ለምን ታረጋለህ? ይሄ ትልቅ ለውጥ ነው ወላሂ። ትውልዶቻችን ልጆቻችን በኢማናቸው የታነጹ ዲናቸውን የያዙ ጀግና ትውልድ እያፈራን ነው። አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን። ነገር ግን ይሄንን የምንቃወም ወላጆች ፈልነተቂላህ አላህን ልንፈራ ይገባል። ልጃችን አላህ አሳውቆ ተምሮ አባ ይሄ ነገር ሐራም ነው፣ ለምን እንደዚህ ታደርጋለህ? ለምን ሸኾቼ ያዙኝ ትላለህ? ለምን ሽርክ ታሻርካለህ? ይሄ አላህ የሚጠላው ነገር ነው ብለው ስለ ሽርክ ስለ ቢድዓ አላህ ስለሚጠላው ስለ መጥፎ ነገር ሲያስተምሩክ ልጆቼ ማለት ነው አንተ አበላሹ አይደለ? አበላሹ። እነዚህ ልጆች ተበላሽተሃል ማለት ነው። እዛ መሄድ የለብህም፣ በቃ ሌላ ቦታ ፈልገን እናስተምርሃለን ብለው ልጆቻቸውን የሚያስቀሩ ከቁርአን ቤት ብዙ ኡስታዞች አጋጥመውናል በየቦታው ማለት ነው። አላህን እንፍራ። አንተ ልጅህን ትሰጠዋለህ ያንን ቆሻሻ ነገር? እንደው ተውትና
እንደው ሲጃራን ካጭስ ብለህ ትሰጠዋለህ ለልጅ ሰጠዋለህ? የሆነ ትርኳሽ እንኳን አንስቶ ብታገኘው ትቀጠቅጠዋለህ። ግን አንተ ግን በሱ ፊት ዘና ብለህ ትለኩሳለህ። ሱብሃንአላህ። ምን እየተቀረጸበት ነው የሚያድገው ልጅ? እኛ እስካሁን የምንለፋው እዚህ ፊት ለፊቴ ይታዩኛል። በሬሳ በርሲሳ ኡስታዝ አብዱሰላም ከዱሮ ከመነሻችን ጀምሮ እዚህ ሱሉልታ በነበረበት አስተዳደር በነበረበት ጊዜ ጀምሮ እስካሁን ድረስ በመጅሊስ ላይ የምንለፋው ለምንድን ነው? ትውልዶቻችን እንዳናጣ እኮ ነው። የተበላሸ ትውልድ እንዳይመጣብን፣ ልጆቻችን አቂዳቸው እንዳይበላሽ፣ ንጹህ አቂዳ ይዘው እንዲጓዙ፣ ቁርአን ጋር እንዲተዋወቁ፣ አህለል ቁርአን እንዲሆኑ ነው እንጂ ከመጅሊስ ጥቅም አግኝተን ከሆነ ይኸው ኡስታዝ አብዱሰላም ይናገራሉ። እንደው ለመጅሊስ ያወጡትን ገንዘብ ቢጠይቁን መመለስ አንችልም። ከግል የወጣ ገንዘብ ማለት ነው። መቼም ለአላህ የተሰጠ አይወራም። ነገር ግን ይሄንን አደረግን ብዬ ጉራ ለመንዛት ሳይሆን ይሄ ሲለፋልን ተቋም ኑሮን ወደ ተቋም ስንሄድ ኒቃባቸውን አስወልቀው ሲደበድቧቸው እህቶቻችንን ብዙ ጊዜ አሳልፈን ዲሞክራሲ ስናገኝ ደግሞ የምንተኛበትን ነገር በይነ የደይላህ አላህ ፊት ያስጠይቀናል። ስለዚህ ኢንሻአላህ አርፍጄ መጥቼ አላርዝምባችሁ ይሄንን መልእክት እንድትይዙልኝ። ወለሎ ሙጨዮ ተካረ ገፈና ገሩ ተክቢራ ጀራ ተክቢር ቢስሚላህ ተሁ ጀልቀምኒ ዱቢትያ ጀቻ ፊ ጎቸ ያለ ኤርጋንትያ ወልናፍ ቅንዴሲ ያ ረቢ ኽያ አከ ሁንደናፍ ገይሱ ኤርጋንትያ አከ ሁንደናፍ ገይሱ ኤርጋንትያ አልሐምዱሊላህ ከኑ ጅራችሴ ኒማ ኢስላሙማ ከኑ በዳሴ ሄረቲን ቡልማታ ቁርአን ኑፍ ቡሴ ሄረቲን ቡልማታ ቁርአን ኑፍ ቡሴ ረቢ ኽያን ፋርሳ ኢረደደብሴ ነገያ ፊ ረህመታ ነብይ ረቡሴ نبي ربوسه دينو أقدم سيسو عمرينو ديريسه دينو أقدم سيسو عمرينو ديريسه nageenya irraan dhufee sagantaa irraati eebba barattoota madarasa umarii gammachuu ibsachuuf na dhagaye sirritti maashaallah eebbifamtoonni har'aa dubartii fi dhiiraan waa toltanii jirra eebbaaf ga'uun keessan salphaa miti mabruuk isiniin jenna eebbifamtoonni marti mabruuk isiniin jenna eebbifamtoonni marti. Ustaazni barattoota akkana bareedan kana sadarkaa kanarraa nuu geettanii guyyaa hebbaa har'aa kana nu agarsiistan jazakumullahu khairan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akkasumas imaamni masjida keessanii isin cinaa dhaabataa turan mindaa tokkoon ala halkan guyyaa bakka hundatti isinii jedhanii sagalee keessan tahanii bakka hundatti isinii wajjin laffaa turanillee jazaa isaanii rabbi khairin haa deebi'u. Allahu akbar. Majlisni kutaa magaalaa lamaanillee jazakumullahu khairan jechuu barbaada. Masjidni kun rakkoo garagaraa keessa yeroo ture masjida kana cinaa dhaabachuudhaan masjidni kun akka masjida takka itti fufu kaartaa argachuu akka inni qabu saayit bilaanii magaalaa keessa akka inni galuu qabu rakkoolee daandii garagaraatii fi rakkoolee garagaraatii wal qabatu yeroo asirratti argamu masjida kana cinaa akka dhaabataa turan jazaa keessan rabbi khairin haa deebi'u jechuu barbaada. Allahu akbar, Allahu akbar. Masjidni kun masjida seenaa guddaa qabu. Magaalaa kanatti isinii mataa ol qabanne takka jenne galata keessan yoomiyyuu hin dagannu. Sagaleen ispiikarii kennaa, sagaleen azaana kennaa gara keessatti ture dhufuu keessan hin dura. Eega isin dhuftanii biqiltuu diinii taatanii magaalaa kana nuu bareechitan sagalee keessaniin sagalee argannee sagalee kenna ol qabanne rabbi duniyaa fi akhiratti illee sagalee keessan ol haa qabu. Duniyaa fi akhiratti illee rabbi sagalee keessan ol haa qabu. Waan natti tolerraa eebbifamtoota guyyaa har'aatii fi hirmaattota guyyaa har'aa irraa waan an argaa jiru harki caalaan dubartoota. Allahu akbar, Allahu akbar. Dubartii takka barsiisuun maatii guutuu barsiisuudha. maatii guutuu bichaa miti magaalaa kennallee biyyallee barsiisuudha dubartii takka barsiisuun. Badri Ahmad Hassan jedhama. Ani bakkiin amma jiraadhu Shaggar Sulultaa ana Abbaa Gadaa Luugoo irratti argama.
barsiisaa fi walitti qabaa madrasaa Umar ani arra gammachuu guddaatu natti dhagahamaa jira. Ani wannin gammachuun akkaan namni yogguu gammade fi yogguu rifate waan jedhu hin beeku. Ijoollee barattoota kana waggaa tokkoo fi walakkaa waan jedhamu san aarsaa itti godhee roobaa caama osoo hin jenne qabbana kana keessatti daa'imni kun kursiin ani irra taa'u kan hin qabne inshaallah qabbana tana keessatti yeroo roobaa bakkittoon tun bishaaniitu kanatti ta'a. Bishaan kana daa'imni xixiqqaan kun galgala daakaa guyyaa mana barumsaa oolaa arra dhufanii galgala asitti baratanii za'atii lamaa walakkaa galu. Ani arra hedduu baay'ee gammadee kan bookeen as keessatti nu nyaattu kan qabbanti kanumatti itti buutu daa'imni xixiqqaan kun arra kitaaba alqaa'idatu nuuraaniyyaa kan jedhamu namni 116 gaxxumuree juuzii 5ffaa keessa jiru. Ijoolleen dhiiraa irraa fi shamarran irraa namni 12 qur'aana 30 khattamanii jiru. Ijoolleen dhiiraaf dhalaan irraa ijoolleen dhiiraa namni 4 usul salaasaa kitaaba jedhamu xumuranii akkasumas dubartii irraa namni tokko usul buluugul maram kitaaba jedhamu xumuranii hedduu akka ajaa'ibaatti ani baay'ee gammachuu guddaa keessa jira. Kaayyoon kiyya lammiilee kiyya barsiisuudhaaf aarsaa guddaa naan godha. Bakka inni itti barachaa tures majlisa Imaam al-Bukhaarii al-Delii kan Sheekh Hassan Ahmad Kaafin durfamu achittiin barachaa ture. Akkuma carraa Rabbi asna fidee lammiilee kiyya kan waggaa 8 guutuu barumsa takkaa hin argatin katakkaa qur'aana khattamuu dhiisiiti gufuma adda addaatiin gara duubaa deebi'aa jiran irra sadarkaa kanaan ga'uudhaaf hedduu baay'ee guddaa gammachuu ajaa'ibaatu natti dhaga'ama. Kiyaar Bakar jedhama. Eebbi guyyaa har'aa ibsulleef nama dhibaa bakka kanatti ilmaan akkatti eebbifamu yeroo jalqabaatiif ta'uu danda'a. Shawaa keessatti diin irraa uummanni fagaatee ture egeree kara diinii isaa deebi'u irratti argama. Baay'ee namatti tola. Barattoonni har'aa dargaggoota dabalate barataa 150 olii kan eebbifamani. Haa ta'u malee haalli isaan keessatti eebbifaman haala ulfaataadha. Akkuma reef dubbatamaa ture qorqorroo keessa taa'anii halkan itti qorraa guyyaa aduudhaan isaan gubdii lafti isaanii daararra ta'aniiti kan baratanii masjidni isaan itti salaatan qorqorroodha. Kanaaf lallabni nu lallabnu namni nu dhagahu bakka kana dhufee lafa bareedduu tana qabnee ilmaan babbareedduu tana wajji rakkatu jirra. Bakka kanatti namni Rabbi isa dandeessise madrasaa ulaagaa isii guuttatte masjida shaggar fakkaatu yoo nu ijaarame yaamicha godhuu barbaada. Lafa kana irratti kaartaa qabnaa ulaagaa guutuu qabnaa. Kanaafuu hedduu gammannee namoonni fagoorraa nu daawwattan hundi keessanuu bakka kana nu bira dhaabadhaa isiniin jechuu barbaada. Akka mana marii magaalaa keenyatti illee walitti qabaa tahee ergaa kana isinii dabarsa. Akka imaama fi masjida kanatti tajaajilaa jirutti illee ergaa tana isin biraan gaha. Ani Yaasiin Sheekaatiin jedhama. Wanni artii fi arma wal addaa waan ajaa'ibaa bakka tana garre. Bakka tana biyya yeroo duraatillee haa taatu amma immoo amantiin bakka tana hin jirtu jechuudha. Akkasii gaa haayoo masjida kanaatillee hoggaa dura dhufne nuti mana keenyarra mana amantaa kana dura gaafanne jechuudha. Maaliif fi manni keessanuu maan dura goragaantiidha manni keessanii fi fuun qubanne maaliif fi amantii kana gaafatan nu jenna. Lakkii nuti akkasiimi mana galmaa sunirra kan amantii kanarra barbaanna. Ani maqaan kiyya guutuun ibsaa Yaasiin Bakariin jedhama. Eebbi bifa bareedaadhaan bifa gammachuutiin gaggeeffamuu kana baay'ee takka itti gammanna. Wanni nuti barsiifnu asitti aqiidaa akkasuma alqaa'idatu nuuraaniyyaa qur'aana usulaa innaa matoota kana guututti wal barsiifnaa jechuudha. Naannoo kanarratti daawwan hin hojjetamne. Yoo daawwan hojjetame hawaasni seenaa kalee sanitti deebi'uuf dhiyoo jiran. Warroonni baay'een jum'atti shahaadaa ni qabatu. Garuu daawwan hin jiru. Barnoonni lafa qabatee hin jiru. Madarasaan lafa qabatee hin jiru. Akkuma magaalaa kanatti madarasaan hin jira jedhamee lakkaa'amu takka yookiin 2-3 jedhama madarasaa keenya wajjin. Innummaan jiru qorqorroodhaan kan jiru. Barsiisan mindaan qabu rakkoo keessa taa'eeti kan tajaajilaa jiru. Du'aatonni bebbeekamoon abboonni qabeenyaa daa'ileen keenya fakkeenya yoo godhe sagantaa irratti namoota baay'ee affeerre turre bakka kana irratti xiyyeeffannoo yeroo baay'ee nuun kennan. Kanaaf asumaanuu yaamichi an godhu
kara shawaa kanatti sululta irratti xiyyeeffannee ummata kana haa jijjiiruudhaaf ummanni kun dhiyoo jira. Warri kalee akka malee jiru har'a aadaa kana barataa jira. Islaamatti dhiyaataa jira. Waliin taanee socho'aa jirra. Eebba kana irratti fakkeenyaaf manni barumsaa Saksas yuunifoormii kana ispoonsara nuu ta'uudhaan itti gammadanii ilmaan tunteenna jedhanii biyaasii tokko malee nu bira dhaabatan. Kana jechuun diiniif jaalala qaban. Hawaasa kanarratti yoo dalayne booda egereen isaa ifaa jechuu barbaadetti. Tokko madrasaan kun teessoo hin qabu. Deebii ammas akkasuma halkan sa'aatii 12 booda hin qorra magaalaan Finfinnee kun hedduu takka qorraa jechuudha. Kanaaf wanni silaa nurraa barbaachisu teessoollee qabaachuun ni barbaachisa. Akkasuma madrasaan kun qorqorroodha. Akka nurraa jijjiiramullee ni barbaannaa jechuudha. Akkasuma masgida wal qabate. Khottu si jama didente nawama rabbi gutta siyama khottu tahi islama islamumma haruhi tiya oromumma handiga khiya adambasu hangajrutiya khottu si jama didente nawama ربي قداس ياما خطوط إسلام ما هروهي ديها أرم ما هندي غيا أدم بسو هنجروتيا